Beisei um zing laiin beidongnain a mi tlak buk a. Iemani chena inthawkin video khawm ka hung siem ta naw a, ka rest san vang vang a. A san chu Google AdSense an mi hang delete pek lei khan monetization le sum kha hmu thei naw kan lau lei khan ka sawl thlawn a nih ka ti a. Ka bei a dong ta khawp el a, amiruokchu Google hai ka hang zawng, ka hang search vel chun a thei, Google AdSense ngai kher loin ti kha ka hei hmu leiin, video chu beiseina thar le hung kirin ka hung siem nawk tum a nih. Chu chu video ei hang rek hmain ka hung hril ni sien la. Mendila in hmelsa nu maw, a hmelṭha nu ti kha an larpui a, a trending khawm kha a nasa em em a reels-a. Chu el khela khawm chun hla thar a hung siem nawk a, Tarada ti a ni a. Chu chu hla chu ei lo hang rek nawk ding a ni a. Tulai a viral em em a. In lo en ta sa, mi tam tak lo rek sa khawm ni mei a tih. Amiruokchu keia ding chun chu a thar a nih maw, video thar le ka hung kir nawk a nih. Le, let's go. A mawi. Oh. Come on. A zam ni. Aha. Khalai kha ni kha, khalai kha. Tulai an lar em em aw. Ama hi tulai Mizoram hla sak thiem a ding chun chu a trending, a viral nasa hi ama baka an um hi an um khawm ka ring naw a. Chun a simple siin, mi lungril hip thei zawng hieng anga siem hi a thiem lei hin a hla khawm hin views hi a ho thei a ni hi ka ring a. Chu el khela chun model hi chicks tieng pang hi a thlang thiem a. Mi mit hlei zawng le mi hmu nuom zawnga um hi a thiem khawp el a nih. An hung lam phei. Oh. Bei ro, bei ro. Aha. A van ril de. A va pa zar zar de, hnawt dawk dawk. Tararara. Mithlei chi ngawt hi ni, mithlei chi ngawt. Mawi mange, mawi mange, maw.